突しました。 BB 号が本船の左舷ともに衝突しました。 Plane over, sir. Lo chupó, le va a pegar. Le chupó la copa. Sí, le va a pegar, lo estoy grabando. ¿Eh? Le va a pegar. Puta, y ese viene vuelto madres, cabrón. Lo chupó. Lo digo bien. Ay, qué cagado. Se lo va a llevar, Miguel, se lo va a llevar. Oh, la madre. Oh, su madre. Caía. Only hours ago, a trawler named the Cape Beaver departed from this Nova Scotia port. Then the ship encounters dense fog and collides with a smaller fishing